Li vinn difisil, me selman ki fer. Mwa, seki mo ena sir mwa, dan tou leka mwa so kite la. Sistem la inn domine koumsa pou mwa ale, zot gagn, alor lerla zot kapav fer seki zot kontan, zot lakour, dres partou. Alor kan nou ale, li lerla li vini, li amenn lot, li amenn fami sa madam. Vinn reste, vinn fer tam. Wi. Vinn fer seki, lerla nou pa kapav met lipie ditou ladan. Be mwa, mo latet, enn latet dir. Mo pa dakor. Zot vini, koumsa, eksit so mari pou pous mwa, pou pous frer. Enn inn ale, tou le deziem ale, mwa trwaziem mo ale. Me mo pa pou ale. Si ti koze, mo ti pou dakor koze, bal trete. Sa, kouma dir, mo ti koze, sot rant par isi, sot par la. Wi. Pou dakor, be bat mwa. Be, wi, mo garson. Bat mwa kat. Mo touy twa, talè mo touy twa. Mo reflesi li, mo dir enn mwa. Ki mo pou fer? Aswar, mo pa pe dormi, mo reflesi, mo al Gros Zil. Wi. Mo mars, marse, mo dan kinkayri, mo ti demann boutey vine, sa, lalkol. Ah, lalkol. Lalkol. Mo pran selman, mo pa kone ki kinkayri, ki sime mo ti ale. Ver 1 er dimatin, mo leve. Sa pe manz mo latet. Sel soz mo pa kapav fer lafors, atann mo fer sa. Mo pa kapav ale, twa, to marse, twa al travay. Telman. Mo kapav roy sa lor so motosiklet. Wi. Mo grap brike. Sa pran, me selman, tan sa pran, li partou sa li. Wi. Ena enn loto la. Li blese, li al kot la, roul loto. Wi. Li enn plan ki brile. Kan met sa, mwa, mo pe rant dan mo lakaz, sa mo ti anvi fer. Li desann, li al bril loto la, pran sa bout flan la. Mo rant andan, ditan lapolis vini. La osi, li pa dakor, la osi, sousi pran mwa. Rod vanze, be lapolis inn barbar li, barbar li. Kan mo deza sot dan lakour, mo al dan selil ferme. Mo fer voup, voup, voup. Letan mo get par lafnet, mo trouv dife pe pran dan mo loto. Letan mo sorti, mo vini, mo vwazin anmemtan pe sonn mwa, pe dir mwa ki to loto pe pran dife. Ziska mo ariv kot loto, mo trouv mo motosiklet osi pe pran dife. Me kan mo ariv kot mo loto, mo vini, mo trouv mo boper ki pe sove, pe rant dan so lakaz. Me dan mo loto ti ena lesans, ti kapav eklat ar mwa, mo de zanfan pe dormi akote. Mo bolom inn fini ranpli lesans dan motosiklet, be sa ti kapav eklat ar nou. Me zis atann sans mo vwazin ki sonn mwa, ki dir mwa mo boper met dife dan mo loto. Mo boper ena 88 an. E me li pa'nn reflesi ki ti kapav viktim, kat dimoun ti kapav trouv lamor dan so lakaz. Me li pa'nn reflesi sa. Me zis akoz enn problem sewerage, akoz enn tiyo, enn tiyo sewerage ki li pa kontan, akoz sa ki li fer sa.